Watch Global Inside. Hi, I'm your host, Matsumoto. Thank you for watching us and watching over us. Welcome to the Playfulness series, featuring for 2 consecutive weeks, I and J. Today we'll go I, me, in. I'm in. Sometimes I feel like a carp on a chopping block. Can't move. My hands are tied. But since I've been in the group, I told you before, in the group means I'm really into it. You and I are in on it, on internet program. So my English is homemade, made in Japan English, and international program known as channel, and get them all together. This is intermarriage. Right hand, left hand, married, intermarriage. So in, Time says incoming. Donald Trump is coming into the White House. What's in there? Nothing to see here. Nothing in there. And then the economist says insurgent. He's going to burn up the whole thing from within. Something's going to give, right? He's under the situation. So we're going to talk a little bit about in. What does it mean to be in something unless you are out? So we are going to get in on it. Inconvenient truth. Inconvenient. There are 2 kinds of truth. Imagine there's a box, something inside, and you cannot see with your naked eyes. But what's something outside, on it, you can see. And what you can see is called information. What you cannot see underneath is called intelligence. We have lots of information, but do we have enough intelligence? So we're going to get into the inconvenience truth. The truth is not going to get out of this. Like Donald Trump is beginning to hit Barack Obama. For accusing him or charging him with a treason by wiretapping Donald Trump. He's angry. And Donald Trump and Barack Obama in collision course. So it's a conflict between what's printed, broadcast, and what's some kind of information, intelligence that YouTubers love, but there's a conflict between these 2 people. 今私はそのインフォメーションとインテリジェンスと言いましたけどね、表の社会では言っちゃいけないことなんです。バラク・オバマのミシェルは男であったか女であったか、もう6ヶ月ずっと続いてますけど、一切テレビに出ないです。その最初はですね、トランプが勝つと言った人は YouTube とかインターネットを見てる人だけで、表のテレビを見てる外務省の人とか全部外れてしまったというのは、内部のことを外出たら困るんです。これを inconvenient truth、不都合な真実というんですね。だから皆さんノーネスチャンネル見てくださいよ。時々私は際どいこと話をしますが、ミシェル・オバマが男だと断定してるわけじゃありませんよ。世間ではすごく騒がれてテレビに出ないだけのことですよね。判断は皆さんに任せますね。Interfaith, not interface, interfaith, th, interfaith. Here's an interfaith healer. This little book says the Islamic Jesus. Who's Jesus? Catholics or Protestants or Islamic Jesus. It's pretty confusing, isn't it? But out of confusion, something outrageous comes out, like an indecent proposal. The movie that said, it really, hits me close to home. When someone says, Robert Redford said, $1 million, one night with your wife.
What kind of message is this? Indecent proposal. If someone comes along with a big smile and tapping on my shoulder, Mr. Matsumoto, I will give you 1 million yen a month to save the Knowledge Channel with a big smile, one night with your wife. Oh, wow, I think about it. Well, I wouldn't. If my wife doesn't like me, well, that's negotiable. But if she and I are in love with each other, it's totally non-negotiable. So sometimes indecent proposal works. In most cases, it doesn't. ロバート・レッドフォードの「インディセント・プロポーザル」という映画がありましたね。一晩100万ドル出すからあんたの女房と一晩大丈夫かってそういうのが話題になりましてロバート・レッドフォードの迫真の審議、演技だったですね。このようにですねインターフェイスはフェイスですからねキリスト教とかユダヤ教、それからイスラムこういったものを信教を超えてというんです。発音してください。インターフェイスまだ下が出てません。TH インターフェイスこれはしょっちゅう出てきますから発音で聞き取りのできない人は理解ができません。この時代になってきました。Insurgent! Look Donald Trump in the eyes, in the face. He looks as though he is mad as hell. He's going to burn down the White House. Insurgent, the end. The surging is coming out from inside, like emotions welling up from inside. So insurgent is something like an infighter, infighting, 内部抗争, something that's exactly what is happening within Japan among politicians. For the Habatsu fighting is nothing like infighting occurs outside, to the best of my knowledge. So it's a mutiny. If you rock the boat, the whole boat sinks. You try hard not to kill each other within the same boat. In Japan, we've got the Güetz Doshu. Even the two rivals happen to be in on the same thing, and they try hard to be polite instead of being truthful. You know that can kill the whole thing. So it takes a man like Ishihara Shintaro when he's sworn in as the prime minister. And says, I'm going to knock the LDP from inside. Mishima got outraged. No, wait a minute. That's under the dignity of samurai. Samurai would never say that. Bushido goes against the principle of Bushido. ちょっと複雑なこと言いましたけども、石原慎太郎が自民党に入った時はね、これをぶっ壊すために中に入ったんだと。三島由紀夫怒りましたね。自民党の禄をはみながら、悪口を言うとは指導にもとる。これがぶつかってますね。慎太郎はその当時からずっと人間は変わってません。だからこれはロジックでイロジックですね。愛というのはひっくり返すことが多いんですよ。インフィデオ、inconvenience、inter、それから insurgent 内部で、爆発させるというような感じですね。Black belt English for business people、オノマトペEnglish。今回は it 愛ですね。it というのはどういうことかっていう、やむにやまなる気持ちを外に出そうとするんだけどストップさせる。気味が悪い。キモいとかいうのは気という言葉ですね。イライラするとかイラチ、大阪人はイラチですけどね、英語に訳せません。できれば I've got a lot of ants in my pants。ズボンの中にアリがもぞもぞしてるからじっとかゆくてitchy all over。一気っていうような感じですね。一気ってと同じようにいっぺんにバンと出てくるのがこの I ワードです。日本語と英語と似てますよね。イライラするイラチっていうのは irritating ですね。I feel irritated とそういう感じも同じです。ベトベトネチネチした場合は一気と言いますね。それから気持ち悪いイヤキってこういう気持ちをよく聞きますよ。時々、外国の見出しには出ても「いや気持ち悪い」っていうそういう感じですね。いということが多いでしょ。クリーピークはキモいやつと。そのだから「That's a creepy. It creeps me. It gives me the creeps」だから日本でクリーム
クリープスで出た時に外国人びっくりしたのは君が悪いねと。クリープというのは君が悪いからやめた方がいいよって言うんだけど、日本人はその後関係外人がどう考えようとクリープはクリープでいいんだって言うんだけども、ネイティブはびっくりしますね。クリープなんか君が悪いよっていうのしょっちゅう耳に入りました。だからこの「い」というのは「kill」殺すというのがありますからね。この K ワードは来週も徹底的にやりますから、皆さんこれから英語を聞いたら「い」という言葉が入ったら頭の中に入れてくださいね。来週またお会いしてこの話を続けたいと思います。はい、まとめは日本語でいきます。私の過去を時々しみじみ語ることがあります。このしみじみっていうのは英語にならない。船歌のしみじみの目はしみじみとって外国人も訳せなかったからしようがないからしみじみりと訳してました。よくわかんないんですけど、ネイティブの中にいいというのが入ってくるんでね、じーっとじわーっとしみじみとっていう感じで抑えられない。しかし音玉を調べてみますと、いというのは至りに止まる勢いのあると、そういう姿勢の音っていうんですね、日本語の音玉では。なんか英語と日本語でよく似たことがありますね。だから「in」というのは14の中に入って見えないこと、「on」というのは見えるんですけどね、「on」を上だと考えちゃいけませんよ。だから「We are in on it」と最初に冒頭に申し上げましたけど、我々は一連卓章という意味ですね。We are in on it。on it の it は志のことです。一つの思想、このノーレスチャンネルを見て日本の英語教育を変えていこう、世界のためにプラスになるという、そういう勢いのあることを「it」というんですね。その「it」から離れないでというのが「on」です。「on」というのはベタッとという意味ですから、覚えてください。ベタッとしてそこから離れないという意味ですね。「in」というのは中に入って逃げられないよ皆さん。私も皆さんが逃げませんよ。したがって一連卓章というのは「We are in it on it」「We are in on it」それでいいですよね。皆さん前にも言いました。覚えてますか？私は時々繰り返しますけど、私が繰り返した時は強調と思ってください。ミシェル・サンバーグというのは Facebook の COO ですけどね、彼女の書いた本がベストセラーになった。なぜかとタイトルで決まったんですが、Lean In となっているんです。普通は Lean On って誰かに寄っかかるという意味ですよね。Lean In とは寄っかかるものがないという意味です。中に入っちゃうからのめり込めという意味ですね。2、3回言いましたよ。覚えてくださいね。Lean In というのをパッと手に取って本を買う気持ちになりますか？そこからイメージから入るっていうのは誰も教えてません。音玉、それからオノマトペから英語がぐんぐんと伸びます。